АллахӀ Дело цу кепара бакъ ма ду иза. Цу наха таханлерчу дийнахь АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга доьхуш болу, ва Хьажи олуш болу, ва Ӏавда олуш болу, ва ТӀатӀа олуш болу. И нах эхарт дийнахь царах дӀахедар ма бу. Я цо, я хӀокхо, я вукхо цхьаллиг цхьамма гӀо дийр ма дац царна эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь гӀо хин дерг а, гӀо лун дерг и цхьа АллахӀ Дела ву. Цундела доьха цуьнгара доьхахь, кхайкха цуьнга кхойкхахь, тӀе а цунна тӀе товжахь, орцах цу АллахӀ Деле доьхахь иштта. Цу кепара ахь АллахӀ Деле воцчу кхечуьнга дехахь, валлахӀи, ахь шегара мел дехнарг хьоьх эхарт дийнахь дӀакъаьстар ма ву. Ша ца аьллера хьуна, хӀай шен Дела, цуьнга шега деха аьлла. «وذلك إفكهم وما كانوا يفترون», боху Дала. Иза цара тӀекхуллуш йолу цӀе ю, харцо ю, пуьташ бу, иштта цара юкъадоккхуш долу хӀума. ХӀун ду и юкъадоккхуш долу хӀума? АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга дехар. АллахӀ Дела воцчун кхечунна тӀетовжар. Хьажал, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, виъна 400 шо сов хан ю. Амма таханлерчу дийнахь долу вирдаш, тӀарикъаташ, цуьнан 200 шо дац. ТӀаккха мичара даьлла, керла даьлла хуьлу иза? Керла даьлла хуьлу иза, шен цхьа а бух боцуш хуьлу иза. Ислам дин дуьзина хьан диъна ду вайн, тӀетоха, тӀера дӀадаккха йиш а йоцуш. Цу кепара Къуръано вайна хьоьхуш дерг, суннато вайна хьоьхуш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀ Деле деха, АллахӀ Далла тӀе товжа, АллахӀ Делан хьукам леладе бохург ду. Амма нагахь санна мила валахь, АллахӀ Деле ца доьхуш, кхечуьнга доьхуш валахь, и стаг цу кепара хӀаллакьхуьлуш ву. Цо шега доьхуш хилларг эхарт дийнахь дӀа а хедар ву. Цу кепара таханлерчу дийнахь чудевлла, юкъадевлла долу вирдаш, тӀарикъаташ ислам динца цхьа а догӀуш дац, ислам динехь цхьа а хӀума дац церан. Уьш шайн нийса хиллехьара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш юкъадаьхна хир дара. Уьш нийса хиллехьара, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, лелийна хир дара. Ислам дин иза АллахӀан дин ду, тӀетоха, тӀера дӀадаккха йиш а йоцуш.